armas Eesti rahvas! Niimoodi pöördub oma ajalehes Perno Postimehe esimeses numbris Johann Voldemar Jannsen lugejate poole. Seni maarahvaks kutsutud eestlaste jaoks tähistas see uue ajastu saabumist, kuna esimest korda hakkasid nad samastama end üheselt oma rahvaga. Hakkab toimuma ärkamisaja üleminek. See oli aeg, mil eestlased justkui ärkasid unest. Hakati koguma rahvaluulet ja pandi alus rahvuslikule teatrile ning ajakirjandusele. Aga kes just oli Johann Voldemar Jannsen? Jannsen sündis 4. mail 1819. aastal Vana-Vändra mõisas. Ta pärines veidi jõukamas peres kui keskmine tollaaegne eestlane. Kahjuks 10-aastaselt sureb tema isa ning poissi saadetakse ümbruskonda karju hoidma. Samal ajal õpib ta 5 aastat Vändra kihelkonnakoolis, kus paistab silma oma andekusega. Seetõttu köidab noormees pastor Karl Eduard Körberi tähelepanu, kes ta pärast kooli lõpetamist oma tiiva alla võtab. 1838. aastal hakkab 19-aastane Jannsen Vändras töötama köstri ja koolmeistrina. Lisaks köstritööle tegeles Jannsen ka vaimuliku laulude tõlkimisega. Esmalt tõlkis ta saksa keelest eesti keelde ning avaldas need 1845. aastal pealkirja all Sioni laulu kannel. See sai rahva seas väga populaarseks ja ergutas Jannsenit kirjamehe tegevust jätkama. Samal aastal saab ta keisrit ajalehe väljaandmise loa ning juba 1857. aastal asutab ta esimese eestikeelse nädalalehe Perno Postimees. Perno Postimehe algus polnud kerge, sest Jannsenil puudus ressursse, kuigi esimese ilmumisaasta lõpus suutis see end maksma panna. See leht populariseeris ka uusi õpetlikke jutte, manitses inimesi eestlaseks oleku üle uhkust tundma, mis tugevnes ühiskonnas kasvavad meie-tunnet ning läbikäimist Eesti piirkondade ja kihtide vahel. Sellel taustal mängis ka eriti olulist rolli Jannseni isiklik eeskuju. Ta lasi endas teha pildi uhkest saksa kuues ning hiljem levitas seda suures tiraažis, kirjutades sinna alla Eesti mees ja igas riides ja iga nime all Eesti meheks, siis oled aus mees ka oma rahva ees. Peagi saab Jannsen ülemaaliselt tuntuks ning lehe kasvav populaarsus ja rahvusliku liikumise aktiveerumine panevad teda 1863. aastal ümber kolima Tartusse, mis pakkus paremaid võimalusi rahvuslikuks tegevuseks. Perno Postimees jääb Jannseni lahkumise järel küll püsima, kuid kaotab suurema osa oma lugejaskonnast ja mõjust. Seejärel, samal aastal 1. novembril avaldab Jannsen Tartus uue ajalehe Eesti Postimehe proovinumbri, mille sisu oli sarnane Perno Postimehe omaga, kuigi oli palju poliitilisem ja radikaalsem. Algult ettevaatlikult, kuid seejärel üha julgemalt hakkas Jannsen Eesti Postimehes avaldama ka iseseisvaid poliitilisi artikleid. Ta annab uuest lehes varasemast rohkem võimalusi eriarvamuste esitajatele, pöörates enam tähelepanu laiema ilma uudistele ja olles ka muudes valdkondades tunduvalt avarama silmaringiga. Toimetuse töösse rakendas Jannsen kõik oma perekonnaliikmed. Eriti silmapaistev oli selles töös tütar Liidia, kes tegutses lehe juures isaabilisena. Kõikele vaatamata jääb Eesti Postimehe sõnum siiski rahumeelseks. Jannseni rahvuslik programm piirdub üleskutsetega talusid päriseks osta ning kasutada mõistlikum kombel neid vabadusi, mida valitsuse uuendused on rahvale andnud. See tugevnes veelgi Jannseni positsiooni rahvuslikus liikumises ja tema kodus Tartus kujuneb peagi rahvusliku liikumise juhtide keskpunktiks. Jannsenist saabki aga ärkamisaja alguse vaieldamatu liider. 1865. aastal alustab Jannseni algatusel ka tegevust laulu- ja mänguselts Vanemuine, millest saab peaaegu kohe kõige eesrindlikum selts Eestis. Lisaks koorilaulule ja teatrile tegeleb selts aktiivselt ka rahvusliku elu edendamisega, mis tänu sellele hakkab Tartus kujunema ka eestikeelse haritlaskonna seltsielu. Jannsen oli aktiivne seltsielu edendamisel
ning 1867. aastal esitab ta Vanemuise seltsi kaudu palve registreerida üle-eestiline laulupidu. Ametlikuks põhjuseks ütles ta olevat Liivimaa talupoegade pärisorjusest vabastamise 50 aastapäeva tähistamine. Aga tegelikult Jannseni jaoks oli oluline see, et toimuks esimene üritus, millest tõepoolest saaks võtta osa kogu Eesti. Esimese üldlaulupeo pidas Jannsen 1869. aastal 18. kuni 20. juunini Tartus, kus esitati Fredrik Backuse viisi koos Jannseni loodud sõnadega Mu isamaa, mu õnn ja rõõm, mis hiljem muutus tõusva rahvuse hümniks. Esinejad tulid peaaegu igast Eesti nurgast, ühtekogul ligi 900, mis oli tolle aja kohta väga hea tulemus. Pärast esimest üldlaulupidu radikaliseerub Eesti rahvuslik liikumine tunduvalt. Jannseni kaastöölised Jakob Hurt ja Karl Robert Jakobson asuvad avaldama artikleid, mis juba avalikult kritiseerisid Balti sakslasi ja hakkasid eestlastele nõudma nendega võrdseid õigusi. Balti sakslastele oli sündmuste selline areng ebameeldivaks üllatuseks, kuna ei saanud neil uuenenud Eesti ühiskonda enda huvides kasutada. Nende rüütelkonnad asuvad Jannsenit salaja rahaliselt toetama. Vastutasuks nõuavad aga radikaalsete kirjutiste avaldamise lõpetamist. Nii 1871. aastal eemaldab Jakobsoni kui ka Hurda Postimehe kaastööliste seast. See samm tekitas eestlaste seas palju jahmatust ja arusaamatust. Jannsenil tekkis konflikt isegi oma tütre Liidia Koidulaga. Postimees muutub liialt alahoidlikuks ja ettevaatlikuks ega rahuldanud enam areneva rahvusliku liikumise vajadusi, mis viib rahvusliku liikumise esimesele lõhele. Johann Voldemar Jannseni tähtsäras siiski veel 1879. aastal organiseeritud teisel laulupeol, mis enamjaolt oli tema organiseeritud. Kahjuks 1880. aastal haigestub Jannsen afaasiasse ning tabab ajarabandus, mis röövib temalt esialgu täieliku kõnevõime. Pärast rabandust elas Jannsen pikemat aega veel Tallinnas, kuid pöördus 1880. aastate lõpus tagasi Tartusse. 1890. aastal ta sureb ning teda maetakse suure rahvahulga osalusel Tartu Maarja kalmistule. Jannsen oli 19. sajandi üks kõige tähtsamatest eestlastest. Ta suri juba 130 aastat tagasi, aga on siiamaani jätkuvalt eestlaste südametes. Johann Voldemar Jannsen oli pühendanud väga palju oma elust Eesti rahva äratusele. Ilma temata poleks Eesti maarahvas kasvanud moodsaks Euroopa rahvuseks, kõigi nende iseloomulike omadustega.